Rimwe, kabiri, gatatu. Umuntu aravuka. Wumve e. Iyava ntawuhazi. Uwo kubesha. Yoho yoho, namayobera. Umuntu aravuka, iyava ntawuhazi. Aba yavuye mu nda kwa nyina. Ntuba wamushize. Oya. Ngo naho urashogomanza uraje, mbe basha bigenze gute ujuva? Reka bijya munsi wako agiye guca usiga hajya ahantu ndi jenyene. Ku bintu vyari bihari jewe wumva nari kuhaguma. Wewe ko waciye ugenda, waciye ufata uwubonye ari yondi uca nta. Je numvise havuga urusasu, ndavuga ati none uru rusasu runinze, je urazi imyuka nariye. Urya ni rwari urusasu. Icyo cyane ikintu bari bankubise bacanga maje ndabacika mu nyuma. Uvayo uri muzima? None. Tayari. Ahubwo ubu rero ikindi kintu gihari, urabona n'ibisaka vy'imbwa vyarahiye, bisaba ko upanga uwundi mugambi ico dukorera kubo. Imigambi yama, urabona si nk'ubu ibintu byose byarazimvye, urabibona nta kintu na kimwe coroshe kigihari, hasigaye ko baduza amaguru y'abantu kuza turatambuka mw'ibarabara turiha amahera. Urumva ivyo byose bazobiduza muri limitere hoho, urabizi ibintu basigaye bagiye n'amahano. N'umuceri. Kwanza nkwereke, nari navuze ko nza no kubatelefona, ahubwo urananyibukije, reka ahubwo ndanabatelefona, uranyanyibukije. Utelefone banje. Muri limitere. Ico baduha amahera. Wumve e. Ikintu. Aro. None mwebwe ko mbona muguma muduza ibintu vy'amamega, mukaguma muduza n'ibintu vy'amayinite, ariko nkaguma mbona ibishomeri vyiyongera mu gihugu, mushaka kwica abanyagihugu? Jesus. Baciye bakuba. Yoho. Wabonye? Sinahubwiye. None nkaho uvuga ngo wize, ngo warose diplome, abantu baguma banagukupira ko reka ndakwerekereye. Nuko bakora yaba ari amamega baca baduza. Burya ubunebwe bwica uwicaye. Dukore. Urabyumva? Dukora. Ni ukuvuga reka ndakwera, je ntubizi none ko ndi master wa mipango ukuntu urabona ubu rero urazi ko jewe nzi utuntu tw'ubwenge, sivyo? Ukuvuga wowe tugira tugenda ahantu mu mihana, rega nk'ubu urabona ko ubukene bwiyongere, usanga hapfa abantu benshi. Ariko ubu niwe uja imbere. Eh? Ubu niwe uja imbere. Nta na kimwe werindira, ndakubwire kwanza ngene tuvugana. Ni ukuvuga twebwe, sivyo, tugira dufate jewe, ni ukuvuga uza kuvuga ko nkora amasandugu y'abantu bapfuye. Wumve e. Avyuwa karajya abantu. Ako kararya abantu. Kararya. Ako karamomora. Kuvuga rero tubaye tugira ndandaza amasandugu y'abantu bapfuye, ni ukuvuga je ndagenda present umugambi, nawe uca uvuga ivyo dukora kugira ngo nimba ari umuntu bafise yagize ikibazo canke agwaye babe baraduhaye avance. Kandi urumva karajya Ako abantu. kararya abantu. Rega ubukene bubaye bwinshi n'abantu baca baguma bapfa. Baguma bapfa. Eh. Yo, kandi nivyosha. Ubu bapfa kubwisha ari benshi. Voilà, nanje rero niko kantu ushaka rero tugira tuce tugenda tugakorere ko tuja tureba ahantu hari abantu b'aba boss abari bo twinjiriye, kandi ibi boss biba biyafise. Ni nabo bapfa Ewana cane. nanje ni mu ntore. Bagutaye. Oya. Ahubwo ashaje iyo uriko uraja. Ariko nari nje ngaha. Wahamagawe nande nyene ko arico tumwe turakubaza ko nyamwirarike yabuze impembo n'ingero bamuhemba ubuhi? Ariko nubwo mwoshaka mukankubita tugakorana deal, kuko ubukene burasesera. Si ubukene gusa busesemye, nabwo warasesema. Sha nawe urakabije ndakese. We rasta rabucishe neshu tubise twibandanye ivyo turimo, nta mwanya dufise wo guta. Sawa basi. Hasi nyene genda. Sha, gusa. It was at this moment he. It was at this moment that he knew. Nivyo. Ngo hano garuka. Ingosha. Burya w'Imana iragukunda, ubu nyene duhise tuvyiyumvamwo direct. Hariho ababidusaba imyaka 3, imyaka ingahe, wowe burya ntiwitwa Mugisha? Je nitwa Mugisha. Benshi twara bankiye. Ahubwo tugende turayikubwirira imbere. Aho nyene. Mix. Umviriza reka dogo, umviriza, hagarara. Wumva twebwe ukuntu dukora, ndibaza uri mushasha wabibonye. Ndi mushasha Ni kweli. ukuvuga rero aka. Kadiri tugira tugakorera hanyuma, sivyo? Ikintu cyose ufise mu mufuko uzi ko kimeneka, cyangwa ufise ngaho hafi uzi ko kimeneka, Izane kabisa. kizane, tugira dukora akazi k'inguvu. Hariho ukuntu ushobora gufata nk'umuntu ukamutera ikari, ukaca usanga nka phone yamenetse. Kubera iki? Nturi umurambe mu kazi. Aya marore yose. Aba rero uzane tubigumye, kubera twe dufise udutekinike dukoresha. Bituma ibintu bitameneka. Ndayihaye mbese, ndayibutse. Are you playing? What type of play? Nta bindi, oya, nta bindi. Urabona hari aha tugira dukora akazi, wahishe nta na kimwe kumva. Mbere hajya kwanza. Ingo. Yagarara ndakwerekeye. Garura neza, twe tugira dukora umunsi. Yego. Urabona doko ibintu by'imisino cyane hariya. Kabisa. Inoti zirinjira direct. Nanjye ndazirindiriye. Ni ukuvuga wewe aha, ni ukuvuga uyu uhagaze aha, nanjye mpagaze aha. Indani hariya kakamo aka kamwe, urabyumva? We ni ukuvuga uyaruguru cuguru birase bica ugatera ikaci, natwe ca tuza tubereke. Kuvuga uyu ahantu gatatu mu kinju tugatera ikaci, amace tuzi tugufasha dukubite twagiye wait. Rimwe, kabiri, gatatu. Allah! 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 It was at this moment that he knew. He fucked up. Murabo ngaha nyene. Reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye. Mbe n'iryari mutazoba muhari kugira nzoze kubiba? Uve wallahi, iki kinege kuba tubaza igihe n'amasaha tutazoba tutari ngaha kugira uzoze kutwiba. Ubwo wari ukwiye kubaza amasaha uzigaje ukiri muzima kugira ucikane. None ko ari mugira mungirire na nukuri kw'Imana, narimwo ndifurasha. Burya hanarinje ngaha, narinje gupima kubera ko nariyumvisemwo amaraso nyene yo kwiba, umwe ndareba ko nogira bigakunda. Uvuga ati ngo waje kwifurasha, none wifasha ku muzi wacu, ukavuga ati wavukanye Imana. Rero tuma tugufashe muri izo mano zawe, tugushigikire, sivyo? Temji turakakana k'ubwenge. None mugira mu nyici? Oya, tugira tukwice, ahubwo umamarure gatatu uve ngaha mu rupangu wiruka. Kwiruka vyonyene? Vyonyene, ariko je ndagusaba tuma dufate amaposteri atatu atandukanye. Jewe magarara ngaha, temuje hagarara hajya. Wewe wipange neza kugira inahagarura gatatu utuva ngaha wiruka, kandi wiruke buke buke ntuciye ku ruportaye. Nizi ngene ndazijanye. Nta kibazo, nawe uzijana. Gusa ikintu gihari, wicunge ntuzikorore hasi. The flash. Manze urinde nipange. Allah! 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 Mumbwire ko anyishe. Are you playing? What type of Mukoze mu ntange aziriyo.